Annan üle arupärimise kultuuriminister Anneli Otile ja see puudutab rahvusringhäälingu seaduse täitmist. Rahvusringhäälingu seaduse täitmise kohaselt peab ERR muu hulgas tagama ka Eesti ajaloo ja kultuuri audiovisuaalset teadvustamist ning tegelema Eesti rahvuse kestmise tagatistega, osutama asjaoludele, mis võivad ohustada Eesti riigi rahvuse püsimust ja nii edasi. Paraku on praegu ETV eetris nõukogulike sõjafilmide traditsioone jätkav Vene ööpommitajatest kõnelev mängufilm Öised pääsukesed. See putinliku ideologiseeritud ajaloo käsitluse võtmes teise maailmasõja teemasid käsitliv film on koguni 8-osaline. Samas mahus eetri aja andmist Eesti ajaloo filmidele ja seriaalidele kohtab harva. Lisaks oli septembris-oktoobris eetris 4-osaline 2018. aastal toodetud Badaberi kindlus, mille keskmes on nõukogude sõjaväluure heroiseerimine. ETV oli eelmisel aastal eetris pikk kriminaalsari, mille peategel ETV Plusil oli eelmisel aastal eetris pikk kriminaalsari, mille peategelasteks olid Stalini aegsed kriminaaljälitajad. Tänase Venemaa ajaloo käsitlus on šovinistlik olulisel määral võimude poolt suunatud ja tugevalt ideologiseeritud. Et mina tahan teada kultuuriministrilt, kuidas on ERR-i seadusest tulenevate eesmärkidega kooskõlas ideologiseeritud Vene sõjafilmide näitamine Eesti maksumaksja raha eest. Ja samal ajal, millised on plaanid Eesti ajaloo teemade käsitlemiseks ERR-is? Aitäh! Mm-hmm.